Txhob tuaj lus ntxiv mog. Ua saib maib no tseem txaj nteb thiab sub. Kwv tij sawv daws na, tsam no kuv Txoov Xeem Yaj, hnub no wb ob niam txiv mus cog qos ntoo na, ces kuv muab thaij rau ntawm no rau kwv tij sawv daws tau saib. Ces ib qho tshwj xeeb kuv xav los qhia rau peb kwv tij neej tsa Hmoob cov uas nyiam cog qos ntoo na. Ib qho tshwj xeeb tshaj plaws peb cog qos ntoo no mas nws muaj hauv paus ntoo, hauv paus xyoob, hauv paus xyoob ntau ntau no ces kuv yuav qhia nej cog kom thaum txog thaum nej dob no ces thiaj li tsis mus rau, thiaj li cov qos ntoo thiaj li tsis mus rau hauv lub hauv paus xyoob los yog hauv lub hauv paus ntoo ntawd nej dob thiaj li tau qos na. Yog tsis li ntawd mas nej lam tau lam cog ces thaum nej dob ces yuav muaj tej tsob nkag rau hauv paus xyoob nkag rau hauv paus ntoo ces nej dob ces tau kav xwb tsis tau qos ntoo li na. Piv xam ntawm no nej pom na, lub hauv paus ntoo nyob ntawm no, nej cog tus kav qos no ces nej cog li no na. Nej cog li no, nej cog tus qos no nej saib, nws tus qos no nws tuaj rau lub hauv paus, yog yav no lub ntsis yog yav tom no na. Ces nej cog no ces nej muab lub hauv paus no seem tuaj tom no, txhob muab seem rau tim lub hauv paus ntoo na. Nej muab seem rau tim hauv paus ntoo, ces ntawm no muaj ib dos ntau, ces txog thaum nej cov qos ntoo nej cog yog nej muab lub hauv paus seem rau tim hauv paus ntoo no ces nws cov cag nws hlav tuaj ces nws feem ntau nws yuav hlav rau ntawm hauv paus no ntau xwb na. Ces nej muab seem rau tom uas tsis muaj hauv paus ntoo los hauv paus xyoob no, no ces txog thaum nej dob qos no ces nws thiaj li los tau ntau ntau na. Nej dob nws thiaj li tsis muaj hauv paus ntoo daig, thiaj li dob tau ntau qos na. Yog nej muab hauv paus no seem, hauv paus no seem tuaj rau tim hauv paus ntoo ntawd no ces nws yuav ua qos mus rau tim hauv paus ntoo ces nws lov na thaum nej dob no ces nej dob li ntawd ces yuav tsis tau qos. Es kuv qhia nej li no na kwv tij sawv daws na. Mas yog li ntawd, kev ua noj ua haus los yuav tsum tau kawm me ntsis thiab. Mas yog li ntawd, peb Hmoob cog qos ntoo yav tas los peb kuj tsis paub hais tias yog zoo li no. Peb muaj ib tug phauj nws kuj qhia li no rau peb ces kuv thiaj li kawm tau lub maib no ces cog qos ntoo mas thiaj li dob tau ntau na. Txawm muaj hauv paus xyoob hauv paus ntoo lub vog li no rau pem los yog nej paub cog mas nws tsis nyuaj li na. Txog thaum koj dob qos los yeej ntau qos tib yam nkaus xwb. Yog tias yog koj tsis paub cog ces txog thaum ces tau ib nrab xwb, ib nrab ces nkag hauv paus ntoo tas li na. Ces qhia ncaj li no rau peb kwv tij sawv daws. Tiam sis yog nej cog li no no mas nej yuav tsum tau ua zoo saib zog lub hauv paus yog qos ntoo nej tuav tau ntawd na. Nej tau ua zoo saib es kom lub hauv paus yog tog twg nej mam li tso no mas qhov ntawd mas nws kuj qeeb zog. Tiam sis yuav kam mas yeej tsis qeeb li, tiam sis mas yog yuav tsis kam mas hais li cas los yog xav kom sai mas nws yeej sai tsis tau li na. Ces kuv los qhia li no rau nej sawv daws. Ntawm no na, tus no kuv tus poj niam uas yog niam Txoov Xwm na. Cog qos ntoo mas peb kwv tij Hmoob, cov cog qos ntoo li kuv no mas yeej txom nyem thiab sab tas tas na. Ib ntus no ces tshav ntuj kub li kub, twb yog lub tsib hlis tuaj lawm tiam sis mas tsis los nag na. Kuv daim teb no nag hmo kuv nyuam qhuav tsuag dej tas na. Hnub no mam li cog qos ntoo rau, ces kuj phom zog phom tsis heev pes tsawg thiab. Xav tias ib chim cog tas no ces yuav tau tua dej ntxiv, tua dej tag mam li muaj kev cia siab tias tau hauj lwm los tsis tau no na. Yog tsis tua dej ces yeej tsis tau kiag li na. Lub xyoo no 2020 no mas tsis paub xyov yog li cas kwv tij sawv daws. Kwv tij sawv daws na, ntawm no peb cog qos ntoo es tsis los nag es peb tau tua dej na. Txom nyem tiag tiag li lub xyoo no na. Vajtswv ntuj ua los nag ces yus yeej tsis paub tias khwv thiab zoo npaum li cas. Tiam sis yog yus ua ces yus mam li paub na. Txog siab tshaj plaws thiab yog ib yam uas nyuaj tshaj plaws na kwv tij sawv daws na. Xyoo no tsis muaj nag li ces tau siv maiv tua dej coj los mus tua av kom qos no tuaj tau xwb na. Ces tua me me li no kom txhob qhuav dhau kom nws tuaj tau xwb. Yuav tua kom nws loj hlob thiab txog hnub uas tau sau mas tsis muaj li na. Tib neeg mas yeej tsis muaj lub peev xwm ua tau li ntawd li. Tos kom lub ntuj los nag xwb tiam sis yeej tsis tau los li thiab. Lub tsib hlis no twb tuaj lawm.